kubantu abanomnqweno nabangakhange bafumane ithuba lokusondela kula workshop. Masithekishe kundondo lam sis Azola, ndiyakufumana kwalokuqala. Ndifumana bhuti, undifumana ndiphelele. Kunjani kuwe? Philile nkosi kakhulu, uyaphila nawe? Ndiyaphila bhuti. All right. Mandikunike ithuba nawe ke uzibulisele kumphulaphula usenduchaza ngokupheleleyo. Ndiyabulela bhuti Absa. Mphulaphuli uthetha apha noAzola Nhlantsana. Namhlanje osuka phaa kulaa mnyango wakwa-National Arts Council. Njengokuba kubhuti besetshilo ukubana ndizokwaphula laa mbiza besiyiphethe kulaa workshop besiyenza ngomhla we-26 apha eKomani. Kodwa kandizungxama, ndizawuphinde ndibuyisele kwiintambo zakho undidirectile. Nkosi kakhulu, saqala ke siye phaa kwintengiso and then ke siqhube. Kodwa ke ndiyayazi uba before uba sincokole kwiveki ephelileyo kanye ngolaa suku le-workshop kwenzeke ntoni? Yeyi usathana akayithanda into entle. Kaloku ngelaa xesha besiliskedulishile ndilahlekelwe yifowuni. Besisendleleni eya kwiRhini, eRhini malunga nezinto zobugcisa kuba sidila ngazo. Bendizawuthetha nawe kapha endleleni, caba endleleni ndayishiya ifowuni. Kwaba siyaphosana ke ngolo hlobo. But ke akuvumekanga. No, benifuna uva ezo story uba ilahleke njani, kodwa ke basabe sekwintengiso xa siphulaphulisa kuncokola sive uba baqhube njani kwi-workshop sis Azola. It's back, but only for 14 days. We say everybody get KFC Streetwise Feast for only $99.90 and you can enjoy 5 pieces of original recipe chicken, large chips, 2 mini loaves and 2 free no sugar drinks. Offer only available in the Eastern Cape from 17th of June to the 30th. So hurry and feed your original KFC. Finger looking good. Delivery fees are not included while stocks last. T's and C's apply. Visit kfc.co.za. Nkosi kakhulu, sikumkhodo phambi kwentsimbi yesihlanu mphulaphuli. Masiye ke kuwe sis Azola, siqale ke sijonge zithini injongo zoqhuba eza nkqubo ze-workshop. Okay bhuti, ndizawuqala ndibulele kwakhona. Ndiqale ngokuzazisa kakuhle lo mnyango ndisuka kuwo nokuba ngoobani kanye aba esibhalele kubo. So that icace apho sibheka ngakhona. Ndisuka kumnyango phaa kuthiwa kwa-National Arts Council. So i-National Arts Council yi-agency under i-Department of Sports, Arts and Culture. Umsebenzi wayo ke kukusondeza ezi zinto zobugcisa nenkxaso ibikade ingafumaneki kubantu abalapha kwezi ndawo sihlala kuzo. Hence la workshop njengale besiyenza kule veki phelileyo. So basically ke besisophula loo nto ke, but not only that, specifically kukho i-call evuliweyo wena bhuti Absa, where abantu can actually apply. Siziphethe imali, people can actually apply ukuphuhlisa ubugcisa, sithethe njengomlomo. So le call yethu ivulwe nge-2 kaJuni, izawuvalwa nge-11 kaJulayi, and iziphumo zayo zizaba nge-17 kaOktobha. Andifuna ukushiya ke, ndizawukhabe ndishiya apho so that uba unemibuzo mhlawumbi kanti ndiphala kakhulu umane undirhawula. Okay, khasinike nje umfanekiso engqondweni. Ibe njani i-attendance ke Komani nixolile na njengoba kaloku ninayo i-target uba ingase niriche aba bantu nibakhangelayo, kube njani? iKomani ayindixolisanga kakhulu, kodwa ke ndizawuphinde ndithi ndithanda into yobana i-approach yethu kwasekuqaleni khange ifowukhase kwiKomani kuphela. Siye focus on both iNkomani nentsika yethu in the Chris Hani region. As such, because i-attendance yasentsuka yethu was so big, it made it okay for iKomani to be not as much. So I would say in terms of the Chris Hani district, which we visited, the attendance yethu was very well.
on average, but I feel like Queenstown, knowing the amount of creatives that are in that space, maybe could have been attended a bit better. Okay, nithini sisiazola ngale mali xa nithi applyani for i-funding nizama ukuphuhlisa ntoni and nizayimonitharisha njani le mali uba nyhani ke iyenzeka le nto ninqwenela uba iphuhle apha kubantu abatsha especially abanesakhono? Okay. So okokuqala bhuti le mali lena specifically itargethe abantu abasebenzisa izandla okanye izakhono zabo okanye ubugcisa. So xa ndithetha ngabantu ndithetha ngabantu abadilishana ngento zomxhentso, be it contemporary dance if uyifundele, wena mntu othungayo, wena mntu owenza ii-beads, wena mntu odilishana nezinto zesintu kwi-community yakho ngenjongo yokuphuhlisa, njalo njalo. Ithi ke lento kulula ukuba aba bantu bayazenza izinto ekuhlaleni, but for the longest time they have not been receiving support, and this is a means from urhulumente that there is a support that injectwayo kwabantu so that bakwazi ke ngokuphuhlisa obugcisa babo, bakwazi uba babe nomdla kule nto yenzayo, knowing that there's a support. So that's what the fund is all about. But not only that, it's to create social cohesion in the communities apho sihlala khona. You know, we always cry uba urhulumente akenzi into ethile, urhulumente akenzi into ethile, urhulumente akenzi into ethile. So urhulumente uzile kuthi ngoku uthi so that ungakhombi urhulumente or outside of yourself, nansi imali, what can you do in your community that you wish that mhlawumbi urhulumente ebenoyenza ngesakhono sakho? So urhulumente is basically saying, I'll give you the money, do the things, but please be able to report back and be accountable, number one. Number two, please bring proof that you know you are doing the work that you are doing. And secondly, even if mhlawumbi you have not done so much, there's mechanisms in place to assist so that nyhani kuphuhle ubugcisa kwi-communities zethu. Andazi noba ke sisalandelana. Okay, masingene ke ngokuvuthondaba sincede naba bebengekho ngexesha le workshop nje sithatha ixesha elifutshane ukubafundisa bayi-aplayela njani le funding, benza njani? Okay. So le funding ke, like I said, ndifuna uphinde ndizigxininise eza dates because zibalulekile. Andithi nje ivulwe nge-2nd kaJuni, njengoba ivulwe ngala 2nd kaJuni, 11 kaJulayi, 12 o'clock iyavalwa. Make sure you apply before then. Secondly, zimbini indidi o-aplayisha ngazo for le fund. You can apply as an individual, isiqu esi sakho. And inye nje into ezawufuneka kuwe, mandingathi inye ke, but zezi zilandela into ezawufuneka kuwe xa u-aplaye as an individual. Kuzawufuneka i-ID copy yakho, kuzawufuneka i-proof yoba uyawenza lo msebenzi uthi uyawenza, kuzawufuneka iileta ezimbini esuka enkosini yakho nesuka kuceba echazayo ukubana kahle kahle lo msebenzi wakho uthi uyawenza. Kananjalo kuzawuphinde kufuneke i-proof in the form of pictures, in the form of videos, in the form of links that proves that you actually do this work. I do have guidelines that I can share. I'm not sure how I will be able to share details if you will allow a platform where people can go, because the application is an online one. So, and as much as you need to collect all these documents that I said you must collect, you still need to go and upload them on an online application and complete that online application. Now, the first option is that you are to apply as an individual, but a second option where you apply as an organization. And as an organization, the terms are slightly different. Where if you apply as an individual, ufuneka i-day one. Any organization kuzawufuneka zibe mbini.
kuzawufuneka ii-CVs zenu nobabini nina bantu balidisha le organization. Kuzawufuneka ezaa leta, ileta esuka kwi-art organization okanye kuceba wakho okanye kwinkosi yelali yakho etshoyo uba uyawenza lo msebenzi. Nazo zonke ezaa proof ke, it's an online application again, like I said. So yes, if you are maybe not going to be able to get hold of me, do go onto the NAC website, where you will get the link to that specific application. And you can also follow NAC on Facebook. They've got a lot of content that's constantly going out around the call, that you can get information some Okay. more. Mhlawumbe abanye abaphulaphula especially abasibukele ku-Facebook ngeli xesha sizawukhomenta pha ngaloo link leyo baseleke beyithatha kwapha bayishere nakwabanye. Mhlawumbe omnye umntu uhamba exesheni axinge angazi uba kwenziwa ntoni. Sibaleka laa nto uba abantu batyhafe sebezama uaplaya kube nga-understand uba kufunwa ntoni apha. Ikhona inamba okanye umntu anobhenela kuye amfowunele abuze kuye for iinkcukacha ezithe vetshe uba kwenziwa kanjani uqhubekeke ubheka phambili nezinye ke izinto afuna ukuzibuza? Ewe bhuti, ikhona inamba endizayidlulisa leya yapha kwa-NAC ne, but kuba ke sithetha ngento yase-Eastern Cape ngosithetha ngabantu bam and ndifuna ubancedisa ngokwam, ndizawukhabe ndidlulisela le yam inamba so that Yes. umntu uyayiva, ndingayidlulisa ngoku? Yes. Okay, so umuntu onomdla woku-find out about this call and how to apply, inamba yam ngu-083 74 66650. And I will be able to share the details. But if you feel maybe that hayi wena ufuna uyofowunela phayana e-call center, ufuna uthetha nomlungu, inamba ke phayana izaba ngu-011 010 886. 011 010 666. Okanye again ba ufuna uthetha nam ngula 083 74 66650. Okay. And we'll be happy to assist. Siyabulela ngexesha lakho, ndiyafuna ke siyivale kodwa ke khawugxininise mhlawumbi iza kwenziwa ngoluphi uhlobo. Xa usithi kuyawufuneka umntu abe able to report back njengoba eyinikiwe i-funding, zeziphi indlela zoripota back ekufuneka umntu enze ngazo xa sele eyifumene le funding? Okay, uba uyaqaphela ke but Absa, ndikhuthaze into abantu bakuthi abengekayithandi kakhulu kodwa bazayibona bilula wena as beyenza, which is la online application. Eyona njongo ke but Absa behind la online application yilaa nto kuthiwa yi-transparency, ibikade sokolisa kwizinto ezikanje kudala. Umzekelo, xa uaplayishe online ufaka la application yakho pha from the get-go, ufumana inamba yakho that is unique to your application, kwanto i-uploadileyo pha, kwanto oyi-communicatileyo wayibhala ihlala injengalaa ndlela ubuyifake ngayo. Ithi ke ngoku le nto naxa ke ngoku seyi-aproviwe iprojekthi yakho, u-NAC uye aqhubekeke ke ngoku acommunicate nawe through laa portal ubufake kuyo isicelo sakho. So that means wena i-finance report zakho, ewe ke kukhona izinto ezizawuye zifuneke njengo-SARS tax clearance xa seyi-aproviwe iprojekthi yakho to make sure that you are tax compliant. Kuzawuye kufuneke ke depending how much you have been funded for. If you've been funded for over 200,000 rands, for example, you do need to have an accountant that's going to vouch for you, that will be doing your books for that particular project. But if you've been funded for other less than that as well, that means kwa sliphu, kwa bank statement, imali ephumayo oyisebenzisayo towards that project is accounted for. Imiqathango ke le u-NAC ayibekileyo, not only wayibeka but wa-create a platform through la online application where you can go back and feedback all this information so that yonke i-transaction eyenzekayo phakathi kwakho no-NAC
i-transparent and i-clear and iyalandeleleka. Okay, sisiazola siya ezindabeni ngensimbi yesihlanu kumzuzu nje omnye kuphela. Khawuthethe ke amazwi okugqibela ukhuthaze abo uqonda xa nijonge ezincwadini ifumanise into yoba bayasilela inamba incinci kakhulu abasondeli bazofuna uncedo okanye i-funding kuni. Khawubakhuthaze bafake isicelo. Ndiyabakhuthaza kakhulu abantu bakuthi iwesi aba kweli cala lasezilalini ndibabona ixesha elinintsi ufumanisa uba nyhani banesakhono futhi bayayithanda bayichulumancele le nto bayenzayo. But xa besiva ngezi zinto ibe ngathi zizinto ezikude kunabo. Ndithi into zakuthi sizisondezile ngokwezi zinto. So much so that, you know, we are willing to share our own personal numbers so that sometimes into ingxaki iba phakathi kwesilungu nesiXhosa. Not that awuyiva le nto uzama uyenza. So sutyhafa mntu wakuthi buza umbuzo, fowunela inamba, send i-email, buza, funisa itye emnyameni uzawuthi uyifumane into oyifunayo. Amagcisa zii-creators by inature yabo. Masingathi ke sesizizisela izinto silale emqokozweni. That's all I'll say namhlanje. Ndibulela. All right. Nkosi kakhulu sisiazola, nathi ke siyabulela ngexesha lakho. Siyivukani FM sininqonelela ke impumelelo kwimizamo yenu ngokuxhasa abantu. Siyabulela bhuti Absa. Enkosi. All right. Phulaphuli binguye ke usisiazola Nhlantsana ke encokola ke ngesicelo ke se-funding isithuba ke sivuliweyo for abantu bafake izicelo amagcisa abantu benkcubeko bethuna bafumana ukuxhaswa ngurhulumente. Ucacise yonke into ungaya ke nakuFacebook usearche Vukani Community Radio phinde umamele ufumane iinkcukacha ozidingayo okanye ujonge napha ku-afternoon drive yaseKasi. Bethile ke intsimbi yesihlanu siya kwindawo